¿Qué haces aquí? He venido a traerle unas flores a Ernesto. Eran sus preferidas. ¿Y tú qué sabes de los gustos de Ernesto? No empecemos. No empecemos. No quiero que vengas a verle. Ya nos hiciste mucho daño. Quiero que te vayas ahora mismo de aquí. Mira, tengo derecho a estar aquí. Yo también fui su mujer durante muchos años y también sufrí a su lado. No fuiste la única mujer de su vida. Tengo derecho a esta tumba. Quieras o no, me corresponde. Además, no tengo por qué vivir escondida toda mi vida. Tienes su pensión, tienes su casa, tienes sus apellidos, ¿y yo qué? Tengo yo. Tú arruinaste mi familia. Lo único que hice fue quererlo. No has puesto su nombre en la tumba. He puesto el nombre de mi familia. Quiero ser enterrada aquí. Quiero que mis restos descansen en paz bajo esta cripta. Qué tonta fui. Desde tantos años aferrada a la idea de que te dejaría y se quedaría conmigo. Éramos tan felices. Teníamos tanta química en la cama. A veces pensaba que me iba a matar de pasión. Me hacía llorar de placer. Incluso habíamos pensado dejarlo todo e irnos a una isla. ¿Por qué no lo hiciste? A lo mejor estarías acompañándole también en su tumba. Todos estos años fuiste una verdadera piedra en el zapato. Te pusiste con un hombre que te doblaba la edad, que hubiera perfectamente podido ser tu padre. Pero tú le buscabas por interés, para que ayudara a tu familia a no hundirse en la quiebra. Eso no es cierto. ¿Crees que no lo sé? El abandono de tu padre, un viejo, loco, borracho, que despertaba asco por donde pasaba. ¿Y tu madre? Una costurera de barrio, acostumbrada a que su marido le golpeara. Mira, no voy a permitir que hables así de mi familia. Durante muchos años te he mantenido el respeto por ser la mujer de Ernesto, pero se acabó. ¿Respeto? ¿En serio me tuviste respeto? Mira, no quiero seguir discutiendo contigo. Ahora entiendo los motivos por los que Ernesto se suicidó. Fue por tu culpa que decidí hacerlo. Tú lo llevaste a la desesperación. Yo no tengo nada que ver con su muerte. Claro que sí. Nunca asumiste su muerte, por eso te pasas día tras día limpiando su tumba. Pero todos sabemos muy bien el tipo de relación que tenías tú con Ernesto. Tú lo manipulabas con tu supuesta enfermedad. Ernesto se mató por cobardía. Ernesto se mató porque no sabía cómo liberarse de ti ni de las deudas que tenía contigo. Y ahora, Julia, ahora te has quedado sola. Quiero que te marches ahora. ¡Fuera! Solo quería que mi hijo conociera la tumba de su padre. Es una puta con mi familia de mierda. eres una puta. Ya tú no eres un monstruo. Entiérrala. Deshazte del cadáver.